Fomapan 400. Drugi najpopularniejszy negatyw czarno-biały, zaraz po Fomapanie 100. Podobnie jak Foma 100 budzi skrajne emocje. Jedni uważają go za bardzo użyteczny negatyw, a inni nie chcą na nim nigdy pracować. Dlaczego? Przeanalizujmy sobie ten materiał. Fomapan 400 to czarno-biały, panchromatyczny negatyw z tradycyjną emulsją o natywnej czułości 400. Producent nas zapewnia, że bez korekty czasu wywoływania możemy go naświetlać na 200 i 800, a nawet 1600 ASA. Czy to się sprawdzi? Byłoby świetnie, gdyż w trudnych i szybko zmieniających się warunkach taki film nadaje się jak znalazł. Tak się składa, że wykonałem taki test i zaraz przekonamy się o tym w praktyce. Konkurs. W tym materiale mam do rozdania 3 rolki Fomapana 400 w formacie 120. Oglądaj materiał do końca, aby poznać szczegóły, jak zdobyć darmową rolkę. Producent podaje, że film nadaje się do zdjęć w gorszych warunkach oświetleniowych, akcji lub gdy potrzebujemy zastosować naprawdę krótki czas otwarcia migawki. Wspomina również o małym ziarnie czy dobrej rozdzielczości obrazu LPM. Wywołamy go podobnie jak w przypadku Fomapan 100 w większości dostępnych wywoływaczy. Jak się do niego zabrać? Moja sugestia jest taka, aby używać go do scen o mocnym kontraście. Dlaczego? Ponieważ sam film posiada średni kontrast, stąd możemy to nadrobić używając go do kadrów o wysokim kontraście. Jak wywoływać? Otóż odpowiedź brzmi: zależy. Ale jeżeli chcemy zredukować nieco wielkość ziarna, pasowałoby się zastanowić nad wywoływaczami drobnoziarnistymi oraz dostosować odpowiednio czas wywoływania, czyli nie za długo, aby nam srebro metaliczne nie eksplodowało na negatywie, oraz nie za krótko, aby wszystko wywołało się jak należy, w tym cienie. Musicie pamiętać, że czasy podawane w tabelkach są orientacyjne. Resztę procesu przeprowadzamy jak zwykle dla większości negatywów czarno-białych, bez odstępstw od norm. Możecie sobie to podejrzeć w filmie na temat Fomapana 100 na moim kanale. Nie bądźcie zdziwieni, jak na etapie wywoływania wasz wywoływacz zmieni kolor na zielony. To normalne zjawisko dla tego filmu. Jest to efekt wypukania maski z tego negatywu, jak z jego czułością na poszczególne widmo pasmo fal elektromagnetycznych. Zakres Fomapana 400 jest przesunięty nieco w prawo w stosunku do Fomapana 100. Stąd też można zaryzykować stwierdzenie, że Foma 100 przy Fomie 400 wypada niejako ortopanchromatyczna. Ponadto jest to przesunięte o tyle, że powoli zahacza o podczerwień. Nie jest to film do tego typu zastosowań, ale z doświadczenia moich kolegów przy odpowiedniej ilości światła podczerwonego i sprzyjających warunkach możemy go tak naświetlać. Oczywiście daleko mu będzie do filmów stricte do fotografii w podczerwieni. Pokusiłem się już o jeden test, ale według mnie był niewystarczający, więc ponowię próbę w nieco lepszych warunkach i na pewno się podzielę efektami. Jaki będzie miało to efekt finalny na portretach? Karnacja portretowanej osoby może wyjść znacznie jaśniejsza niż wydaje nam się w rzeczywistości. Ponadto trzeba liczyć się z tym, że tęczówka oka może wyjść nieco ciemniejsza, co może dać dziwny efekt. Możecie ewentualnie zastosować filtr niebieski, aby efekt perłowej cery nieco ograniczyć. LPM negatywu wynosi 90. To o 20 mniej niż w przypadku Fomy 100. Przechowywanie filmu wygląda identycznie jak w przypadku Fomapan 100. Jeżeli jeszcze nie widziałeś odcinka na temat 100, zapraszam do zapoznania się z materiałem. Efekt SS dla tego filmu jest już inny niż dla Fomapana 100, więc warto sobie tą tabelkę zapisać i mieć gdzieś pod ręką. Jak jest z tą Fomą w praktyce? Jest to dosyć częsty wybór większości fotografujących ze względu na budżetową cenę tego filmu, jak na aktualne czasy. Fomę 400 w zależności od miejsca dostaniemy za lekko ponad 20 zł, a nawet mniej w przypadku formatu 135, jeżeli ktoś nawija ręcznie ze szpuli. Ciężko go też porównywać z HP5+, Trixem czy Kentmere 400. Pomijając już Delta 400, bo są to zgoła różne filmy. Do czego się najlepiej nada? Pewnie do większości zastosowań, może poza fotografią, gdzie zależy nam na dużej ilości detali i szczegółów, no ale coś kosztem czegoś. Chociaż to wcale go nie skreśla, bo używając go w odpowiedni sposób możemy uzyskać efekty zbliżone do tych z Fomapana 100. Wszystko to oczywiście zależy od doświadczenia i praktyki z tym negatywem. Oczywiście jak chcesz, aby Twój negatyw był wywołany jak należy, wyślij go do jasnej ciemni. W tej chwili na ekranie widzicie 3 różne skany Fomy 400. Każdy z nich był naświetlany na 0 EV, plus 1 EV i minus 1 EV. Jak myślicie? Który to który? Skany pochodzą z rolki, gdzie testowałem jego możliwości ze współpracy z filtrem 89B do podczerwieni. Wywołany został w HC110 w rozcieńczeniu 1+100 przez 60 minut. Czy podobny efekt uzyskalibyśmy wołając na podstawie jednego z przepisów, jakie podaje nam producent? To jest dobre pytanie i myślę, że warto to sprawdzić. Konkurs.
Co zrobić, aby otrzymać jedną z rolek średnioformatowego Fomapana 400? Zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Następnie skomentuj film z hashtagiem Fomapan400 i dodaj kilka słów od siebie na temat odcinka czy samego Fomapana. Pierwszą rolkę otrzyma autor komentarza, który uzyska najwięcej łapek w górę, druga za najciekawszy komentarz, a trzecia zostanie wybrana losowo. Więcej informacji w opisie filmu. A Ty, jakie masz zdanie na temat tego filmu? Koniecznie podziel się swoimi wrażeniami w komentarzu pod filmem.